Des hommes en armes viennent de pénétrer sur ce plateau de télévision, une scène surréaliste en plein direct. Ils mettent en joue le présentateur qui garde un calme impressionnant, appelant les agresseurs au calme. Que la police parte, tout de suite. Un assaillant cagoulé intime l'ordre aux journalistes de se mettre à genoux. Ensuite, ils exhibent face caméra des grenades et des explosifs avant de glisser ce qui ressemble à un bâton de dynamite dans la poche du présentateur. Puis des coups de feu retentissent. Et les cris des employés de la chaîne terrorisée. Plusieurs longues minutes après, la police intervient. Jette ton arme. Restez calme, ne bougez pas. Les forces de l'ordre avancent et maîtrisent les auteurs de cette tentative de prise d'otage. Personne n'a été tué, mais il y a des blessés. 13 assaillants sont arrêtés, menottés, puis sortis rapidement par les policiers. Ils feraient partie d'un gang de narcotrafiquants. Ils sont entrés dans le studio et nous ont demandé de passer en direct. Ils nous ont insultés, mais on a réussi à se mettre à l'abri dans un endroit sûr. Un chaos sans précédent en Équateur depuis l'évasion dimanche de cet homme, Adolfo Macías alias Fito, l'ennemi public numéro 1, chef d'un gang de 8000 hommes au cœur du trafic de cocaïne. L'Équateur est en état de guerre civile. Le président équatorien a décrété l'état d'urgence. Ante la situación en Ecuador. Es estado de excepción. ¿Y por qué es estado de excepción? Por una locura que están viviendo. Resulta que se fugó uno de los reos de los malos entre los malos de los más malos. Le dicen el Fito, de hecho, se le relaciona con narcos mexicanos. Y eso que estamos viendo es un canal de televisión, es un noticiero de televisión cuando es tomado, Lucy, asaltado por los amigos del Fito. Al staff los obligan a tirarse en el suelo, incluso golpean a algunos de ellos. La violencia, hay que decirlo, se ha desbordado en ese país al grado de que el gobierno, ya lo mencionabas, decretara este estado de excepción. Y a un día de que lo hicieran, vemos estas imágenes, una transmisión completamente en vivo que se ve interrumpida de manera violenta por estos hombres encapuchados, con armas largas, con machetes, con armas cortas también, amedrentando y, por cierto, mantienen secuestrados a los periodistas y a los trabajadores de esa televisora. Adelante, por supuesto, vamos a platicar y a tener el panorama general de lo que está sucediendo en este momento en Ecuador. Digamos que esta es nada más nuestra presentación, es la puerta de entrada para empezar a platicar y a darles el contexto de la crisis social, política y de seguridad que se está viviendo en Ecuador. Narcos tomaron un canal de televisión, pánico en una universidad, explotan autos y presos se fugan de las cárceles. ¿Qué está pasando en Ecuador? Desde el 8 de enero se vive un